Пурне те, пурне те, пурне те пӗлсе тӑма. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 18 сехетре Чӑваш наци телевидени эфирне «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑм тухать. Унта сире Мӑнкун ҫӑмартисене эрешлемелли майсемпе паллаштарӑпӑр. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи историпе филологи факультечӗн ҫамрӑкӗсем студентсен ҫуркуннене уйӑх ытла хатӗрленӗ. Вӗсен ӗҫне курӑпӑр. Пилӗк ҫул тултаракан Чӑваш наци радиовӗн пултаруллӑ журналисткине Валентина Громовӑна интереслӗ кӑларӑмсем тума камсем хавхалантарнине пӗлӗпӗр. Йӑлтах «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑмра. Ҫак вырсарникун 18 сехетре.